Tatangihon ma pati ni debata ima pati parjolo ro di pati pasapuluhon pati parjolo. Audo jahoba debatam nina debatata dang jadi marakub au bainamu debatam pati paduahon. Dang jadi ganamu jala dang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan ae na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan pati patuluhon. Dang jadi dohonon goar debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot akan amar sineang di goarna pati paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon hari minggui dina onom hari ma ulah hamu nasa siulomu alai yang go hari papituhoni ala ari paradian ni jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni huta halak na mangibati hutam. Ai di naunom hari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni dibaeni do umbahen na di pasuk-pasuk debata jahoba hari pariadadianna jala di parbadiai pati palimahon ikon pasangapummu do natorasmu asa martua ho jala leling mangulu di tano na di lehon jahoba debatam di ho pati paonopon unako mamunu pati papituhon unako mangalakup pati pawaluhon unako manako pati pasiahon unako olo makatidakon hata no sotutu maralohon dongan jolma pati pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang na posona bawa manang na posona boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni debata taringot tu pati nasapului oddo audo jahoba debatam nina debatata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni amana tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar niaka nasogu roha diau alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata le Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen. Marede mahita.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargugu na suatu dosan, sitopa nasa adong, paruhum na tigor, na manghuhumi jolma manusia, narodo hami tu julum manopoti dosa nami, akan nahula ami marhite sian panglesion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha naroa i. Nang sian pakateon nami nasoture, rodi panguluyan nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami, alai natersol-sol bagi do hami nuaeng alani asi ni roham di hami ale di bata nami. Pardenggan basa jala parisi roha doho alani anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesesa madosa nami saluhutna jala suru maton di perbadia itu roha nami be. Asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda na pinar bagam-bagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha gudang, dang dibain tuhita hombar tuaka dosata, jala dang dibaloson tuhita hombar tuaka hajatota, songo nasi ni roha ni ama mida aka anakna, asini roha Jahoba diaka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Markurma ina Kamis.
Maret de maita. Tatangihon mahatani debata turpu epistel di minggu paduahon dung Epifanias. Tersurat di Yohanes 2 ayat sada ro di ayat 10 sada. Dungi patolu harion adong ma nambar bagas di hutakana na di luat Galilea jala disima inani Yesus. Alai dohot ma Yesus rapon aka sisiana di pio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida nina inani Yesus ma mandok ibana dang adong anggur di nasida. Alai nina Yesus ma mandok ibana marhua ho tu au inang dang dope roti kiko. Dungi nina inai ma mandok aka parhobas manang dia dohonmu Tuhamu baik kamu ma. Alai mangihuton adat parburion ni halak Yahudi adong madiri disi onom gutsi hudon batu siat-siat dua rodi tolu poting. Dungi nina Yesus ma mandok nasida goi hamuma aka gusio naik jadi go si tutuma dibahen. Laos didok muse tu nasida tahui hamu masiani dungi buan hamu ma tu induk muna jadi dibuan nasida ma. Alai didai induki aka parhobasi ma aeki naunggabe anggur jaladang diboto haroronna ai holan aka parhobas nama naui aeki do ubbotosa gabe di jauma panguli. Jadi nina mamandok ibana saluhut jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan dumpe butong halak asa dilehon na umurang iya ho dipephodo anggur na dumenggan rodi nuai. Asa ima tanda na parjolo na dibinain ni Yesus di hutakana na di Galilea papatarhon hasangapon nai gabe porsea ma aka sisianna di ibana ido sahatna martua do akana tumangion hata ni dibata jala naom peopsa. Amen. Maredde mahita.
saha tidak koma haporseot tai songon na tidak koni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sotulusan na tumo palangit do tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadai ima na tubuhon ni si Maria naga begabean si Antondi parbadia andorang suabuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus nama te terpajar do ibana diau pinarsilang na tuat tu banatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na naik tu surgo lauhudul di siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di si baibana pai mamulak sogut tanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panialak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu do sogut daging halak naung mate dohot di ngauluan nasora sudah amin. Shalom, selamat hari Minggu mari hita. Tabi gema titing namasa di huriata di bagasan saminggon. Ima minggu paduahon dung Epipanias tanggal 10 Januari tahun 2025. Dohot topik saluhut bangso mernida hati goran dohot hamuliau ni Jehovah. Sada Romawi titing nama ragam ucapan salam. Parhalado HKPP Immanuel Resort Immanuel Pasaton selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huria nama dohoti permingguan sadarion jala akatamu yang nami nasadarion dope perjolo sahali marminggu di garejaon upasaat hami hata perhorasan siat huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite perminggota sadarion. 2. Hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsarepeon turuas nomor ulang tahun di tanggal 10 tolu 1 Januari 2025. Saya di lehon debatama gajang niumur hahi pason dohot akalas niroha hatani debata tu nomor ulang tahun ima sian sada Musa bidu 12 ayat 2. Hubahe peho gabe bangsu nabolon jala pasu-pasokku maho jala pabalgoku guarmu asa gabe pasu-pasu ho. Aka goar nomor ulang tahun hatu tubuh dohot parsarepeon boy mai taida di infokus ni garejatta. Nomor tolu papungu pilihat tujolo. Minggu sadarion papungu pilihat tujolo dohita 2A dohot 2B tuha perluan pembangunan dohot sentralisasi. 2. Hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 nanaingro papungu pilihat tujolo dohita 2A dohot 2B tuha perluan ni huria dohot sentralisasi. Nomor 4 ruas na daftar ulang. Mamuka Minggu sadarion tanggal 10 Januari 2025 gabe ruas ni huriata ima keluarga Ahmad Pauji Marbun do inatai Natalia Utami Gulo dohot tolu yang lakon nasida. Nasida tinggal di Jalan C Tuntung Baru nomor 42C Medan Wik Nazaret. Nomor 5 rapot huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Hari Sabtu 25 Januari tahun 2025 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do rapot huria manutopon program dohot anggaran huria tahun 2025. SOP huria dohot program pembangunan nang diakoni sosial. Sahab maundangan marhite situwik tu 10 halak utusan ganuk wik. Jala undangan tuaka seksi dohot unit pelayanan di Pasahat marhite sekretaris huriata. Nomor 6
Undangan ibadah syukur awal tahun HKBP Distrik 10 Medan Aceh, launching tahun transformasi HKBP. Di hari Jumat tanggal 24 Januari 2025, di Patupa Huriatta Distrik 10 Medan Aceh, ibadah syukuran awal tahun, launching tahun transformasi HKBP. Maringana di HKBP Helvetia, Resort Helvetia, Jalan Mawar, Helvetia Medan. Masuk pukul sia wib. Domutusi borhat dotolu halak utusan sian Huriatta maddohoti ulauni. Nomor 7, pilihan Natal dohot pilihan tahun baru keluarga. Alanong merdalan di bagas tabi ibadah Natal keluarga dohot ibadah tahun baru keluarga. Upangi dohami asa tapasahat ma pilihan di ibadah Natal dohot tahun baru keluargai tu Huriatta marhite situa wik tabi. Nomor 8, torop niruas nama dohoti permingguan tanggal 12 Januari 2025. Tajahabema distensilan ni warta jemata. Nomor sia, ruas naupname di rumah sakit pemulihan di Tongani Bagas. Sada imag amang B lubat tobing manang Bapak Sandro Sianwik Jiriko opname di rumah sakit Afen Medan. 2 rumami warta keuangan sentralisasi non sentralisasi keuangan diakoni sosial keuangan pembangunan. Laporan keuangan di Garijata tu sentralisasi non sentralisasi Boima Taida di lampiran kolom perhepengon ni Huriatta di minggu sadarion. Hami maddok mauliate tu sudi ruas napasahaton pilihan bulanan manang tahun, perpuluhan, hamolateon, diakoni sosial, pembangunan ni Huria. Debatama mamasu-masu sudi ruas ni Huriatta. Horas, salam. Tapapunguma Peyata Huhud Marede.
meni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami nanami, songoninang remaja na poso bulung, ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hata ni debata di hita, tersurat di Yesaya bidu 62, mamukasian ayat sada tol hasto ayat 5. Hujahama di tonga-tongata, songonon ma hatani debata. Alani Sion dang terbahen ausip, jala alani Jerusalem dang uluau popoman. Pai mabicar hati goranna songos sodang ni mataniari, jala hatuaonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi idaun ni akka bangso parbegu ma hati goranmu, jala saluhut akka raja hamuliaonmu, jala ikon margoarhon goarnai baruho, si pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tuppal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah, jala tuppal harajaon di tangan ni debatam. Dang be goaron ni halak ho na tinadikon, jala dang be dohonon na tutanom halongonan. Ay guaron na maho hasoloan ni rohakku do ibana, jala tanomi naong marharajad doho, ay lomodo rohani Jehovah midaho, jala marharajaan tanomi. Ay songon rikok ni doli-doli mangaririt na marbaju, songonido rikok ni akka anakmu mga luluiho, jala songon las ni rohani panguli midana niolina, songonido las ni rohani debatam midaho. Olak ni ido sahat ni terupuki. Di halak batak na jolo, jok do masa na menggati goar. Adong doi si bocirina digati goar, alamar sahit-sahitian, tikidak danak, alanido gabe Roma upungna manang tulangna dido agat ti majo gowarnai ninna anggiat tung gabe hipas ibana tujulanon. Adong doi si bociri na manggati goari ala saya adong akka persoalan dia dopi di keluargai agat ti majo gowarnai bah atik doha atik bohado dung digati guari gabi moro akka paru kilo ni di tonga-tonga ni ngulu. Na pasti yang manginang di halak batak na jolo gudang do masa songoni digati guar. Saya dong do padohan ni na tua-tua madok ay napaborat tudot tong guar itu ibana ninna dang tartuhukna ninna kan. Memang molo di halak batak macai ergado jala rikotdo mabahin guar nauli tuak kaya nakonna. Ido alana dakke halak batak mabahin guar negeleng ngasi bengkok. Alaik si setawi namar guar yete. Dakke halak batak mabahin guar negeleng si golap. Dakya halak batak mabahin guarni gelengna tadok majo si bodar ninna kan dang adongi marlapatan nauli marlapatan nadinggan jala marhapatean tu akasita-sita pitta-pitta ni natua-tua ido anggo nasa goar nadi pagoarhon na tua-tua tu ianak konna. Amanginang tiki menghadapi persoalan si Naomi alania ke persoalan nai nani adupan nai mate sinodukna mate kaya nakonna dua mulak ibana sian perserahanna di bagasan hapugusun
gabi duduk ibana mak dinaroi akka dong sahutana hian madok ngaro si Naomi ninna didok si Naomi do unang be goar hamu au si Naomi alai goar hamu mau si pait ai pait do na pinatongon ni debata akka perdalanan ningulu na huadopi molotadok naking goari goar sitta pitta harapan taringot tu ngolu ni halak nama jalo goari asa jupang di ban akka haulion alayadong do kejadian di bibeli dengan hiado goarna jalalas do rohana hiam mamakke goari hapedung rongom tu ngoluna akka hamaolon rongom tu ngoluna akka hapaeton dia sendiri pun tidak mau lagi memakai nama Naomi jauh hamu maau si pait alai sebalikna manginang songon na diturpukon bangso Israel na dihabuangani na swadong be dinasida kesempatan malua na swadong be harapan dinasida boy menikmati kebebasan mulak muse tutano hagudangan nasida di Jerusalem alai mangula tangan ni Jehovah jala goklas ni roha manasida didokma tunasida goar mupe goar nai baru nama molo si Naomi goar nai baru naking sian goar nauli gabe tu goar na patuduhon hapaeton alai molo di beritaon diturpukon goar ni bangso Israel na ginuaranna nakingan nasida natinadikon di pauba de batama goar nasida gabe akka halomuan hasoloan ni roha Israel tidak lagi dinamai sebagai yang ditinggalkan yang diabaikan tetapi dinamai sebagai kekasih hati pujaan hati hasoloan ni roha jala salelengong nga dibege nasida nga dipadok akka jolma huta nasida ima Jerusalemi nga diguari bei halongonan alai dung mangula debata maka holongi nasida muse dung mulak bangsoi tutangan ni Jehovah dang bega be halongonan tano nasida alai tano na marharajaan nunga debata napuna tanoi tidak lagi dibiarkan tarulang manang terbengkalai iya tuhita amanginang buhado tarajumi pangguaron ni debata tuhita isedo tarajumi goarta di jauh debata tuhita inang amang mangihuton akka pardalanan ningolu na totong tanunuti sian si haite ete hotta saha tu bagasat tikyon siapakah kira-kira nama kita dipanggilkan Tuhan kepada kita boido tarajumi inang amang songon bangso Israel na dihabuangani Tuhan memanggil satu nama baru kepada mereka Tuhan memberi sebuah nama yang berupa sebuah penghiburan dan berupa sebuah keadaan nadinggan nauli nanaing patongonon ni debata di bagasan nguluna sida manang sebaliknya inang amang ketika Tuhan memberi nama yang bagus kepada kita ketika Tuhan memanggil kita hasoloan niroha alaidang tarajumi panggilani pajawoni songon sada holong na balgasian debata gabeta tutun dolomota gabedang tauloi ibana dang lomoro hatta di pajawon na itu hita ra songonak kanatoras sita saya dong doa ke panggilan sayang tabain tu aki anak kotai
Tapi tidak semua anak-anak kita suka dengan nama panggilan sayang itu. Gereja dulu marsuguni roha dan ekimulo tapakke goar nata ciptai ala lomoro hatta. Alai ternyata anak-anak itu reaksinya tidak suka. Kamanami nanami donga sahapur siaon. Bangso Israel na dihabuangan di bait do goar nasida ha soloan ni rohaku. Halak Kristen na dihaholomun hian gabe di bait do goar na Kristen si seaku ninna Tuhan Yesus. Si ihuton Kristus jala akahitaw may inang amang. Alani mangihuton pajawani halak Israel na dihabuangan dibuan nasida tutano hagudangan nasida di Jerusalem jala di goar nasida hasoloan ni roha. Tujuan ni debata ima asa marsinodang hati goran ni bangsoi songo sodang ni mataniari jala hatuaun nasida asa marsi gorgor songon sulu-sulu jala idaun ni akka bangso parbegu ma akka hati goran ni bangso Israeli jala akka hamuliau ni jala ekon margoarhon goar na baru bangso Israeli goar nasian debata sadiri. Amanginang na parjulo tarajumi goar tardiditai itu adalah nama yang didaftarkan dalam kerajaan surga. Kita meyakini marhiti goar tardidii ditadda debata hita. Mula martangiak kita, apakah pagi, apakah malam, apakah siang, muncul goari di jolo ni debata. Oh, anakku siadonang martangiang jauh-jauh tu goarho. Oh, borukku siadonang jauh-jauh mangido di bagasan goarho. Tuhan mengenal kita bukan hanya wajah kita, tubuh kita dari atas rambut sampai kepada ujung kaki. Alainang goartai amanginang di tanda debata, di boto debata. Jadi molo tiki majau akka perberita nauli di pada narubi pe takas do di boto debata. Ho Musa nina, ho Ali Daud Sudido ditadda debata. Ho Ali Jeremia ninna. Jalatara jumi amanginang goartai na tardidii. Laos ido goar na arga di adupan ni debata. Asa molo nung adong goar dihita. Goar na tardidi. Dang naso argatong sarupa do tong argana goar dung gabe ama-ama hita gabe ina-ina bapak ni siadunang omak ni siadunang sarupa do tong argana tiki dung adong pahoppo dihita opung ni siadunang opung ni on saluhu na akapangguaroni amanginang patuduhon adong do asidot holong ni rohani debata di bagasan hita jalatara jumi may goari goar nani lehon ni debata tu hita. Bamartua ma akka nong gabe bapak nion, omak nion. Itu nama baru yang diberikan Tuhan kepada keluarga itu. Mertua ma akka nong gabe mapanggoari opung ni A, opung ni B. Itu adalah nama baru yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Alai na umarga sian panggoaroni. Ketika Tuhan memberikan nama itu kepada kita, bagi kita mungkin itu masih sekedar gambaran cita-cita dohot harapan. Alayang go dituhani, dung dipajauhon goar itu hita, naing magabe marsinodang hati goranmu, naing magabe marsigorgor ha tuaommu di bagasan Tuhani. Atau ngamanami nanami donga sahapor siaon di minggu padua hodung Epipaniason. Tema ni aka permingguoni di minggu Epipanias ima
marsinodang. Di pangguaron na sahat tuhita, boido identitas pribadita, boido identitas habatahota, alaina umarga identitas kita sebagai orang percaya. Di jauh hita gabe akasi ihuton Kristus, orang Kristen. Itulah identitas kita. Jalan marhite identitasi inang amang naing marsinodang ma hati goran ni debata. Jalan marsigorgor ma nang hatuau ni marhite-hite ngulutta. Ala martaringot hita, taringot tuha Kristenonon, hubayak kon nakin namanginang songonon. Ada banyak orang Kristen yang tidak bangga lagi menjadi orang Kristen. Bingung iba, nah apa sih yang saya harus banggakan dari menjadi orang Kristen? Tang di bawah mana Allah bayangan na salingon na kalau menjadi orang Kristen yang pantas dibanggakan itu adalah orang Kristen yang ketika kita berdoa mujizat terjadi. Ada orang Kristen yang membayangkan kalau pelayanan yang hebat itu dalam kekristenan itu ketika kita melayani maka banyak jiwa-jiwa yang bertobat. Gudang dohalak Kristen mangetong pabua di hak Kristenanon nabui bangga honon ima ketika kita bui marhobas, bui marede, bui rotu gereja sadok aka peristiwa-peristiwa na luar biasa mak terjadi di tonga-tonga ningolutta. Amanginang molo pati buhu jalapator bakudo taetong gebaran ni hak Kristenon nabui tabanggahon gebaran ni ngolu ni naporsea naikon si capayota seolah-olah harus sampai pada level itu baru kita boleh berbangga, boleh kita berpuas diri. Itu jut mabaik kita gabe rotu gereja datang dengan hampa, pulang juga dengan hampa. Alani hurajumi songonon naking abanginang. Kebanggaan kita dinabui hita gabe halak Kristen na parjulu naking kita bisa bernyanyi memuji Tuhan. Ada banyak orang tidak menganggap menyanyian itu bukan lagi sebagai suatu hal yang perlu dibanggakan. Alehu parohaho na manginang jalahu panoknoti jalahu pamana di aka edetai naking. Ketika kita bisa bernyanyi, uju marede hita naking sian nasarohata, huhut hita makamolatehon dengan nyanyian ini saya bisa mengekspresikan rasa syukurku kepada Tuhan. Dengan nyanyian ini saya bisa menunjukkan rasa sihol ni rohaku naing majogo warni Tuhani. Dengan nyanyian ini saya bisa menunjukkan bahwasannya Tuhan itu dekat dengan kehidupan saya. Amanginang, bukankah ini sebuah anugerah yang besar bagi kita? Molo dijauhi ta marede di hadapan ni Tuhani. Hobbar tu pajoni nakin tuhita halak Kristen siuton Kristus dilehon kesempatan tuhita marede mamuji gowarni debata. Bukankah kita layak bersyukur untuk setiap nyanyian yang boleh kita kumandangkan ate inang amang. Hurajumi naking hubayakon naking eko songod dia doha Kristenonia sabu hita merasa bangga. Makuling naking patik ni debata 10 patiki tuhita. Ayang go ajaran-ajaran na di luar ni gereja nga gudang madok hita nang palabuha manak ko penang palabuha sudi do mang mulahoni ninna kan alay di gereja di dok Tuhani unak ko manak ko mula di luar nga di dok aka jolmay marhusip-husip tu hita harang palabuha berselingku nga sudi mangulahoni ninna alay di gereja di dok Tuhani alani holong na tuhita unak ko mangalakku mula di duruan nga di dok akka jolmai itu hita, akka dongan itu hita, nang pola bohai penuh dengan kebencian geria satu nama munu pe gudang do. Alai alani holong di Tuhan itu hita di dok, unakko mamuno. Jadi 10 patiki mulai di duruan di dok sudah bisa bebas dilakukan. Ulah madang pola buah ini na. Ala sakap ni portibion bohama asa dau hita sian holong di Tuhani.
HP anggo debata alani holongna sappe di pangguarhon gowarna baru tu hita jala alani holongna naing bainonna marsinon dang hati goran di debata marhite-hite ngulutta alani do di dok tu hita ulahon patikina sapului atau ngamanami nanami do ngasaha porsiaon omma dina di dok diturpukon molo naing pangguarhonon na gowarna baru tu bangsoi jala di pangguarhon nang tuhita amanginang tujuanna asa boy marsinod dang hita salhu na ini ojar ni holong ni Tuhanido ido alana di dok di Sepania tulu ayat 17 ay Jehovah de batam do di tonga-tongami ulu balang selehot tua do ibana marlas ni roha situ tu ibana midaho hohom ibana di bagasan haholongon ni roha marulup-ulup ibana mardongan puji-pujian midaho kasih Tuhan amanginang holong ni roha ni di bata jalalan itu Paulus madok di Efesus 3 ayat 11 sia las omma tangiang ni hitaon omma tangiang ni natoras tu yanakonna omma tangiang ni akka pangula ni huria tu akka ruasna omma tangiang ni hita akka porsia tu akka daudo pe sian asin ni rohani de bata didok naing mamalo hamu mangatusi rap doho saluhut akka nabadiai gajang na doho bidang na bagas na doho tibuna laho tumadda holong ni Kristus na mangatasi nasa pangatusion asa sahat tuhamu sadok hagogok ni debata naing ma sudi hita majalo gajang doho bidang ni holongi bagas doho tibbo ni holongi manadda holong ni rohani Kristus asa gok di hita nasa pasu-pasu nasian debata alani doa manami nanami dongat saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo didok tu hita salhut bangso marnida hati goran dohot hamuliau ni Jehovah semua itu hanya dimulai dengan hati kita nama jalo holong ni debata amin martang yang mahitam hupuji hami ho Tuhan nunga hujalo hami hatam di tonga-tonga ni parminggon namion alani holong muna balgay naong pinasahami di hami ditugu-tugu hodo hami asagabi marsinodak kami di pangguar hokogwar na baru tu hami hobar tu akka ulaun mo doho sakakmu nanaing patongonom mo di tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan say hujako kami maholong mi say las marohanami di holong naong pinapatarmi di ngulu nami say totong mamian hami di bagasan holongi asa buy jupang nami Tuhan akalas ni rohai jala marsinod dang ngulu nami asa totong tiur di ida akka halak na humaliang akka hatigoran dohot akka nauli na dinggan parbuy ni ngulu nami i Tuhan molo di pasahat ho tuhami akka pasu-pasum molo di pasahat ho tuhami akka holong mi say totong mahami di bagasan las ni roha majakoni mamuji pasangapoko jala mamakkei gabe pasu-pasu nang diaka na humaliak kami. Salhut hami na pungudison ali Tuhan, pasu-pasu lehog gugu, dongani jala urupi. Molo pe adong akka parukilon na salilingon, huhaposi hami Tuhan mangula doho, asabuy malua hami siyan akka parukilon ni margugu mga dopi jala idaw nami akalas ni roha, di pardalan ni ngulu nami na mangihut. Ali Tuhan de bata, sodangi mangulo nami, rak mahodohot hami, tangami matotong na mamaso-maso hami, jala na maniop laka nami. Asiroham Tuhan, dinanaing patupon ni Huriam, rapot Huria, di ari Sabto na naing roh, say patulus may, lehom madihami saluhu na rohana, tiur, pikiran na tiur, asa rap hami Tuhan, manupahi akan narikot, di tonga-tonga ni aka siho basan nami, marhite na naing mamutuson, program dohot anggaran ni Huria di tahun 2025. Songoni mali Tuhan Jehovah, hutangnya ko kami aka ulaun nami Tuhan, aka sita-sita nami,
Gudang aka nanaing patupaun ni aka ruas mudahot parhaladom di tahun 2025 on. Aka sakap las ni roha, aka sakap nauli na dinggan. Aka nanaing panguli anak, aka nanaing pamuli boru. Aka nanaing mangihai aka na marsikola, do aka nanaing wisuda. Dot akalas ni roha na asingi. Tuhan, saya tulus masudi akalas ni rohai. Boy tolhas di bagasan sudi ruas ni huriam dohot parhaladom. Asa bola sale Tuhan marhitei marlas ni roha hami. Alahodo na manupakon aka nauli na dinggani di tonga-tonga ni ngulu nami. Luas maali Tuhan, naik pangkat aka parkarijo. Luas maali Tuhan, selesai perkuliahan ni aka na kuliah. Luas maali Tuhan, martaba-taba akalas ni roha. Di aka na marsitutu mangula aka siulauna. Marhiteima Tuhan, gabe patar holong ni rohami di ngulu nami. Atau ngali Tuhan Jehovah di batama nami, tangihon mahami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapungum mapiliat tatujulo, huhu mahita maredde.
Datangi akom ma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus, upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasia kami pilihan non, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gergir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang, saya pinarbadia magoarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na merdu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hom madamena tu todim.